k'o, chi beuꞈ taˍ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ lehˬ, liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ lehˬ, กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˉ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve teˇ cehˇ naˆ hk'aˇ bon leh awˬ caꞈ hk'aˇ bon awˬ bon yoˬ leh k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Taˇ k'oꞈ-e sheˍ le. Teˇ hkui taˍ leh awˬ vuiˬ piˇ-a le. Saˍ ma naˆ hk'aˇ bon leh saˍ laꞈ caꞈ hk'aˇ bon, nawˬ nyiˇ g'aˇ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Sheh k'ai tuˬ ve le. Test, test. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Chehˇ sha chehˇ-oˬ laˇ. Ha lehˬ chehˇ sha chehˇ ve naˍ. Chehˇ sha chehˇ k'o laꞈ sheh chehˇ nyi. Yehˬ muiˉ k'a poˬ leh naˍ le, yehˬ muiˉ k'a poˬ leh naˍ ceh ceh laˬ le. Bon hkawˇ na mehˍ jaˇ leh le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e bon hkawˇ kaꞈ na sha jaˇ ve le. Hk'e k'o shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ k'ai peuˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ awˬ to naˆ hk'aˇ bon yoˬ. Ngaˬ awˬ to caꞈ hk'aˇ bon le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ le, caꞈ hk'aˇ bon k'o naˆ hk'aˇ bon le. Mvuhˇ nyi k'o ha pa teˇ ceh ceˇ, meuꞈ keu k'o sawꞈ lawˉ teˇ ceh ceˇ. Cawˇ jaˇ. Hk'e k'o caꞈ hk'aˇ bon k'o naˆ hk'aˇ bon teˇ ceh yoˬ. Hk'e te leh nawˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ ceh. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma le tawˇ yaw leh sheh k'ai tuˬ yoˬ. Yoˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Facebook hpawˇ lo maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le leh, chaw kaˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Leh hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve Facebook fan page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ ถ่ายทอดสด te tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Yoˬ mehˍ, ngaˬ nyiˇ awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve teˇ ku ve le teˇ ku. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le, Htaiˇ liˇ mawˬ huˉ awˬ naˍ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ yehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yoˬ mehˍ le, hk'e k'o hk'e awˬ huˉ awˬ naˍ kaꞈ maˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ สวัสดีครับ yaꞈ k'oˆ piˇ cawˇ le, อาจารย์ Yuˬ Hponˬ le, ดอกเตอร์ Yuˬ Hponˬ kaꞈ สวัสดีครับ อาจารย์ Yuˬ Hponˬ ค่ะ Awˬ mvuhˇ chi peuˬ. Ca bruˉ nawˬ. Yaˇ chaw hkawˇ kaꞈ teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ shaˍ ve awˬ peuˬ a yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui g'aˇ chiˉ ca kehˉ laˇ hk'a yehˬ k'ai paˍ k'o k'ai leh teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ ha lehˬ ha k'a ve maˇ te tiꞈ shaˉ le nawˬ hui awˬ baˬ tawˆ e leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ ca te gaˇ law k'o hk'e te laˇ, maˇ te gaˇ law k'o chi teˇ hkui chaw mui a leh hk'e ngaˬ hui ngaˬ nyi g'a naꞈ oˉ te peuˬ law k'o le, TLCC awˬ moˍ k'aw lawˉ pawehˇ teꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ce teˇ maˬ le. Hk'e k'o hk'e liꞈ hkawˇ k'a tuˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นักร้อง le, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh kuˬ ve laiˉ g'aˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yoˬ mehˍ le, tawˇ pa k'o a shu le. Laiˉ g'aˇ yoˬ le, maˇ hto maˇ sheˍ le. Hk'e k'o mehˍ ve chi hk'e g'a teh ve, hk'e te leh laˬ huˉ jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ paˆ kaꞈ laˬ ve le. Liꞈ hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma a shu dawˬ k'oˆ ve ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. A shu dawˬ maˇ heˆ le, a shu dawˬ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o a shu dawˬ k'oˆ ve chaw นักร้อง k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma k'oˆ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o นักร้อง k'oˆ ve, yawˇ yawˇ k'o a shu dawˬ k'oˆ ceˇ, a shu dawˬ maˇ heˆ. A shu dawˬ chi awˬ ma hkawˇ heˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o นักร้อง k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ meh kuˬ ve awˬ baˉ cawˬ ve di di naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma teˇ taw ma yaw naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ pawˆ lehˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ law na chehˇ heˉ le, awˬ to haw kaꞈ nyi ma taˇ haw piˇ mehˍ gawˬ leh cawˬ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Oˇ hk'e te k'o lehˬ daꞈ jaˇ, maˇ te leh k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi gawˬ leh ve chi kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw doˆ taˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw chi awˬ moˍ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve naˆ le, ha lehˬ jaˇ tuˬ ve. Le hk'e k'o chi teˇ taw lehˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawˉ pui teˇ moˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Awˬ lawˉ pui teˇ moˍ chi awˬ hk'e TLCC ve awˬ moˍ yaˇ yawˇ hui pawehˇ te leh awˬ hk'e hpaw laˇ tuˬ ve ceˇ ve le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ. Yaˇ miˇ ma hkeh hpiˇ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. A naˉ ma nehˉ teˇ moˍ law le. A naˉ ma nehˉ naˬ hk'aˬ ve laˬ ceˇ ngawˬ a shuˍ le. Leh hk'e k'o a teˇ hkui ngawˉ nyi mehˍ le, a naˉ ma nehˉ teˇ moˍ laˬ tuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ mehˍ. Laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ htaˇ le, g'aˇ hteꞈ htaˇ mehˍ le. Awˬ baˬ chehˇ a teˇ moˍ kaꞈ haˉ k'aw lo laˇ loˬ le teˇ pawˆ lehˬ. G'uiˬ sha jaˇ ve hkehˍ hpiˆ te ve kaꞈ, k'o hk'e peuˬ le. G'uiˬ sha jaˇ. Awˬ shehˍ ma, awˬ shehˍ ma daꞈ a lo miˇ kaꞈ miˇ puiˉ jaˇ law ma chi hk'e ve le. Hk'e maˇ heˆ le, shaˍ caˬ kaˇ bon awˬ to nawˬ puiˉ ve, tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve chi teˇ hkawˇ. Awˬ to hiˆ puiˉ jaˇ k'o, awˬ to nawˬ puiˉ ve, a lehˬ tuˬ kaꞈ chi chi g'a te ve le, ngaˬ hui laˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ tehˆ daꞈ ve hk'e le yoˬ le, shaˍ caˬ kaˇ bon tehˆ laˇ ve hk'a le daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ hkehˍ hpiˆ g'a nyi k'ai peuˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ le, awˬ moˍ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬ sha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'a laˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ taˇ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ le, a shu dawˬ naˆ k'awꞈ teˇ moˍ htaꞈ. Ngaˬ hui htaˇ miˬ tawˇ ve a shu dawˬ le, liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ moˍ le. Saˍ laˍ Rainbow k'oˆ leh chehˇ sha-o te a haˍ ceˇ le. Oˇ hk'e k'o chi teˇ hkui วงดนตรี le, chi teˇ hkui วงดนตรี chaw hk'awꞈ nawˉ ve chaw วง Rainbow ceˇ mehˍ le, Rainbow. Paˍ viˇ bawˆ kehˬ awˬ leh hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ. Paˍ viˇ bawˆ music law mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ dawˇ shehˍ hpaˇ le, Luˉ kaꞈ meh ve ceˇ le, k'awꞈ dawˇ shehˍ hpaˇ. Hk'e k'o bass law k'o le, Philip meh ve ceˇ le. Keyboard law k'o, Daˍviˆ ceˇ mehˍ le, Daˍviˆ. Yaˇ leh guitar law k'o le, Moˉ taˍ ceˇ le, Moˉ taˍ. Hk'e k'o, Paˍ viˇ bawˆ music ceˇ mehˍ. Paˍ viˇ bawˆ music ceˇ. Le, program te laˇ shehˍ hpaˇ hkawˇ g'a na ve le, yaꞈ puiˉ aˉ cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ awˬ moˍ maˇ k'a sheˍ ceˇ awˬ lawn k'o, awˬ moˍ maˇ gaˬ la peuˬ yoˬ law ceˇ. A ciˉ ciˉ na yehˬ ve law ciˉ ciˉ ve mehˍ le chaw. Hk'e k'o shaˍ caˬ kaˇ bon teˇ hpaˍ law, mehˍ sehˉ awˬ zaꞈ heˍ ceˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ aˉ le maˇ gaˬ la heˍ ve le. Nawˬ miˬ paˇ oˬ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma le, shaˍ ma na sehˉ g'uiˬ teˇ moˍ law k'o maˇ gaˬ la heˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laˍ caˬ chi sehˉ teˇ moˍ le, saˍ laˍ lonˉ bawˇ teˇ hpaˍ nehˉ awˬ moˍ htaˇ k'o gaˬ la oˬ naˉ le, hk'e k'o teˇ hkui liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ pawˆ la tuˬ ve le. Pawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le law ma jaˇ oˬ hehˉ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ k'a maˍ laˇ tuˬ a sheˍ leh naˍ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ k'a maˍ laˇ ve maˇ hk'e heˍ caˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma aˉ poꞈ veuꞈ a ve chi awˬ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve le. ร้านสุมาลี k'oˆ ve le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'a tawˆ a ve chi ngaˬ veuꞈ a ve teˇ hk'oˆ kaꞈ kaꞈ te leh saˍ laꞈ caˬ hk'a bon laˬ ve kaꞈ le, yawˇ ve ร้าน ve yoˬ le, awˬ bon jaˇ le. Daꞈ jaˇ ve Somaliland teˇ mehˍ cawˬ awˬ hk'aw a jaˇ yaꞈ k'aw tawˆ e teˇ hk'aˇ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hk'a bon awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a leh hpaw laˇ tuˬ ve le. A shu leh ngaˬ Salamanudin ceˇ mehˍ le. Laꞈ gaˇ laˇ. Laꞈ gaˇ k'o laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ Salamanudin. Laꞈ sheh htaˇ le a shu piˇ sheˍ, Salamanudin. Oˇ yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ teˇ laˬ heˆ law nehˬ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ ve bon teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ chi bawˆ piˇ ve Htaiˇ liˇ bon pawehˇ Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yehˬ k'a le awˬ lawn peu G'uiˬsha paˇ awˬ chehˇ k'oˆ chehˇ gaˇ k'oˆ liꞈ hkawˇ awˬ lawn peu teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha teˇ geh chiˇ mvuh a mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ, nawˬ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ la leh, nawˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Chehˇ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ maˇ loˍ. Gaˇ k'oˆ gaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ k'o leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ piˇ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ piˇ ve yaˇ leh ngaˬ hui nawˬ ve, ngaˬ hui hto ha ve mehˆ shiˍ naˍ pawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ hpaw laˇ. Chehˇ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ maˇ loˍ. Gaˇ k'oˆ gaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ k'o leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Awˬ bon jaˇ, yaꞈ teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ. A lo, teˇ pawˆ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ laˬ awˬ lawn mehˍ. Laˬ shaˍ laˇ. Teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ uiˍ la mvuh la awˬ lawn le. Nawˬ teˇ hk'e maˍ leh hkawˇ awˬ ceh le. Yawˇ kaꞈ awˬ ceh tawˆ la lawˬ le, saˍ laꞈ ma Luˉ Diˬ le, hk'e te leh yawˇ le, Luˉ Diˬ shehˍ hpaˇ ma meh naˍ, awˬ k'o meh kaꞈ maˇ k'awꞈ na nawˬ le. Korea hk'e le te leh le, g'a na k'ai peuˬ le. Maˇ heˆ chi kaꞈ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e naˍ k'ai le, OK. OK le, hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'a k'ai laˇ tuˬ ve, a shu leh naˍ, laˬ vuiˇ jaˇ ve, laˬ vuiˇ jaˇ ve, ci daˇ awˬ laˬ ve, ci daˇ nawˉ hkiˉ awˬ ve leh naˍ, e le, awˬ nyi ma miˉ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ a ma liꞈ hkawˇ le. Liꞈ hkawˇ awˬ meh maˇ yonˍ leh laˇ ceˇ. Maˇ yonˍ leh laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ shehˍ ma miˉ miˇ htaꞈ laꞈ g'awˬ htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ haˉ, bon pawehˇ ngaˇ chi k'awꞈ piˇ ve hk'aw le, ha lehˬ ha k'a awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chi ma ma htaꞈ awˬ bon daꞈ ve le. Ngaˬ lehˬ kaꞈ pa ngaˬ e meh laˇ ve k'o, Luˉ htaˆ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ awˬ miˉ miˇ meh ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ puiˉ awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ liꞈ hkawˇ k'a chi nyi gaˇ ve lehˬ, maˇ yonˍ leh laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. jaˇ ve k'a maˍ laˇ ve. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon le, ngaˬ na k'ai peuˬ le awˬ nyi ma miˇ miˇ a taˍ ve liꞈ hkawˇ le. Hk'e k'o, nawˉ hkiˇ awˬ ce daˇ hk'aw ce le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ laˬ vuiˇ jaˇ ve ต่างจังหวัด hk'aw laˬ ve naˉ. ต่างจังหวัด k'oˆ ve chaw จังหวัดเชียงราย ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ lo k'o เจียงไฮ้ Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ naˉ, meh caˇ cawˬ laˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ shehˍ ma yoˬ le yawˇ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ maˇ naˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ k'a laˇ tuˬ ve liꞈ hkawˇ lehˬ, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ce mehˍ le. Hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ leh a yuˬ piˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ chi hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a meh ve hk'a shuˍ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hkawˇ htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le mvuhˇ nyi yawˇ hawˉ lo haꞈ shaˉ la chehˇ ve awˬ bon, g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve G'uiˬsha, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha. Teˇ g'aˇ le le htawˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ maˇ lo sheˉ la ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htawnˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la chaw yaˇ piˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh lehˬ, gaˬ la tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, suh ve a yehˬ haˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ yanˇ le le htawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ chehˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ maˇ lo sheˉ la ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la chaw yaˇ piˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh lehˬ, gaˬ la tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, suh ve a yehˬ haˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ yanˇ le le htawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ chehˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ maˇ lo sheˉ la ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ maˇ lo sheˉ la ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Awˬ bon jaˇ. Naˉ sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ g'a na k'ai peuˬ le, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ce mehˍ shaˍ. Oˬ, le G'uiˬsha Ngaˬ hui G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a geh g'a mawˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha loˍ cawˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, saˍ laꞈ, shaˉ saˍ laꞈ gaˇ k'o paˍ k'oˆ ve, teˇ laˬ ngaˇ shehˆ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ shehˆ shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ le. Chi k'o dawˇ nyi leh hk'e jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ ve lehˬ, a shu leh na, paˍ viˉ pawˆ gaˇ laˇ. Paˍ viˉ pawˆ yoˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o le, paˍ viˉ pawˆ yoˬ ceˇ le, Sarah Rainbow laꞈ sheh htaˇ piˇ mehˍ. G'aˇ hteꞈ htaꞈ mehˍ le. Zuhꞈ muiˉ taˇ ca co ve a puiˉ awˬ hk'e, hk'a dehꞈ maˇ htaꞈ k'o paˍ viˉ pawˆ maˇ heuˆ la ceˇ. Pawˆ maˇ heuˆ la ve, pawˆ hk'e ve, yehˬ la awˬ lawn le. Laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ a sheˍ. Laꞈ sheh htaˇ baˆ hk'oˆ maˇ heˆ, toꞈ toꞈ tehꞈ maˇ heˆ daꞈ leuˬ. Maˇ te laˇ hpu chi chaw tsuhꞈ chaw tsuhꞈ laˇ-oˬ. Chi hk'awꞈ hui paˇ lonˉ k'o, awˬ mawˬ daꞈ pa taw lo gu jaˇ leh, chi hk'awꞈ hk'e awˬ meh lo teˇ suhˍ hk'a te leh k'ai leˬ laˇ taˍ ve teˇ chi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ to law k'o, paˍ viˉ pawˆ ve awˬ shiˍ k'oˆ ngaˬ yoˬ, shiˍ hpaˇ maˇ mvuh taˇ k'oˆ tehˆ daꞈ laˇ. Hk'e k'o, hk'e hk'e leh a lawˉ peuˬ teˇ haˉ gaˬ g'a k'awꞈ sheh k'ai g'a k'awꞈ k'a pa taw leh bon jaˇ le. Hk'e pa taw leh shehˍ k'aw hkui gaˬ ve pa taw leh paˍ viˉ g'aꞈ ciˉ k'oˆ a nyi mawˬ e. Okay, start. Shaˉ g'uiˬ shaˍ taˇ ve k'awꞈ bawˆ a, heh lo k'awꞈ bawˆ shaˍ. Shaˉ hk'e leh g'awˬ sheˍ ve nawˬ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ tcuhˉ maˇ zuhˬ daꞈ leh le, ca k'awꞈ caˉ sheˍ mehˍ, saˍ laꞈ leh bawˆ. K'awꞈ caˉ leh laꞈ leh teˇ hkui k'awꞈ le. Awˬ shehˍ hpaˇ g'aꞈ maˇ mvuh, awˬ shehˍ hpaˇ g'aꞈ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ paˍ viˉ bawˆ ceuˬ jaˇ. Ngaˬ piˇ ve kaꞈ bawˆ laˇ leh ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ na ceh chehˇ bawˆ maˇ mawˇ hawˉ kaꞈ yaꞈ leh bawˆ a laˇ leh bawˆ a laˇ lawˬ. Awˬ hawˉ kaꞈ bawˆ, awˬ na kaꞈ bawˆ le. Bawˆ taˇ bawˆ yaꞈ lawˬ le. Yoˬ lawˬ, yoˬ lawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ ve. shu leh naˍ. A shu heˆ le. TikTok, TikTok. Eˬ le. Saˍ laꞈ Hehˉ Suhˍ tiꞈ ceˇ mehˍ le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ Hawˉ Suhˍ tiꞈ htaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Hpawˇ ma la teˇ cawˬ la mehˍ le. Hk'e k'o hk'e a sheh teˇ cawˬ hk'e g'aꞈ hpfuhˆ maˇ g'a ve le teˇ pawˆ. Hpawˇ ma la ma la hpawˇ g'a laˬ law le. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ meh hpawˇ ma la a cawˬ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e hpu yaꞈ puiˉ kaꞈ maˇ g'a hpeuꞈ k'oˆ sheˍ maˇ g'a iˉ sheˍ law k'o hk'e, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ gaˇ k'o hk'e caˉ piˇ hpehꞈ ve le. Leuˉ leh kaꞈ leh suhˉ ve hk'aw teˇ hpaˍ g'a ga beuꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ caˆ ve hk'aˬ nyi baˬ hawˇ ve le, laꞈ sheh tcuhˉ te feu a laˇ. Teˇ caˆ ve hk'aˬ nyi baˬ le, teˇ caˆ ve. Teˇ caˆ ve hk'aˬ nyi baˬ le. Teˇ caˆ ve hk'aˬ nyi baˬ le. Hk'a dehꞈ k'oˆ mehˍ, 500 laˇ 5 baˬ laˇ. Yawˇ hui laꞈ sheh ngaˇ ceh te maˍ laˇ ve le. Chi hk'e te law ngaˇ ha dawˇ k'o maˇ bvuhꞈ ve le te law. Kawˆ jaˇ laˇ. 5 baˬ k'o teˇ k'o lehˬ 5 baˬ hpehꞈ ve te. Yoˬ laˇ, 5 baˬ laˇ. Eˬ, ngaˇ caˆ ve aꞈ teˇ ha k'oˆ ve law le. Hk'e k'o teˇ caˆ ve 20 baˬ cawˇ ve. Oˇ hk'e k'o laˇ kaꞈ poˬ le, teˇ caˆ ve 20 baˬ ceˇ. Ngaˇ caˆ k'o hk'aˬ nyi baˬ naˉ, ka naˉ ciˉ pawˆ nyi. Oˇ hk'e le, hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ le, laꞈ sheh htaˇ leh saˍ laꞈ Hehˉ Suhˍ tiꞈ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ mehˍ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hello, สวัสดีครับ, မင်္ဂလာပါ, hk'a peu-eˬ laꞈ sheh teˇ peuˬ htaˇ jaˇ. Hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hk'awꞈ Htaiˇ liˇ bon pawehˇ 50 hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to k'a taˍ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh a. Nawˬ hui kaꞈ awˬ hawˉ chehˇ leh awˬ ma chehˇ leh ngaˬ geh teˇ geh le k'a chiˇ mvuh a le. Hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ laꞈ sheh teˇ geh htaˇ veuˬ. Okay, thank you. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ lo tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Mawꞈ nawˉ lehˬ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ lo, dawˇ sha tuˬ cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ maˇ lo, ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Suh leh a nyi haˉ lawˬ hk'aw lo ngaˬ g'a maˇ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, hpehꞈ ve htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve i tuˬ taˍ leh, shawˉ ve cuˇ hpeuꞈ taˍ, ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Eˬ le, teˇ pawˆ k'o, teˇ maˬ ngaˬ k'awꞈ ponˬ k'ai peuˬ mehˍ le, na sha jaˇ ve le hkawˇ kaꞈ. A loˬ, na sha jaˇ leh, a ve k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Nawˬ a ve teˇ ceuˬ chehˇ lo mawˬ k'o k'oˆ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui chaw maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Oˬ, a sheh k'o hk'e piˇ htawˇ teˇ mui a mawˬ dawˇ leh k'awꞈ nyi nyi leh chaw teˇ k'awꞈ mui a lawn le. Chaw maˇ jaˇ awˬ lawn. Shaˍ caˬ hkaˇ bon a, suhˉ ve hk'aw teˇ caˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ naˉ? Suhˉ ve hk'aw teˇ caˆ ve 10000 baꞈ teˇ ve le, 10000 baꞈ k'o chi 20 baꞈ k'oˆ le ngaˬ hui. Teˇ caˆ ve 20 baꞈ teˇ shaˉ baꞈ. Ngaˬ hui awˬ naˆ k'o hk'e 20 baꞈ. Ceh choˬ paˉ awˬ le g'a ka vuiˬ piˇ la hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ tu gaˇ ve law k'o laꞈ sheh chi a laˇ leh yaˇ nehˬ aˉ k'o nyi ve teˇ moˍ laˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ caˆ ve 20 baꞈ g'uiˬ leh le le hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma kaꞈ awˬ g'aˇ loˍ laˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Awˬ g'aˇ loˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ loˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ loˍ jaˇ le. Hk'e k'o laꞈ sheh caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ miˬ paˆ kaꞈ teˇ moˍ gaˬ la k'oˆ moˍ ve kaꞈ ceuˬ k'a la caˇ maˇ yaꞈ puiˉ. Teˇ hkui k'o laˬ tuˬ yoˬ ceˇ, teˇ hkui iˉ kaˆ heˆ chehˇ heˍ ve le gaˬ la kehˬ heˍ leh, yawˇ hui laˬ hui jaˇ leh naˉ. Caˇ leh a shuˍ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ le naˍ. Teˇ pawˆ lehˬ le awˬ nyi paˍ ehˉ le, Daꞈ yiˍ k'oˆ ve ceˇ. Oˬ, Daꞈ yiˍ k'oˆ chi ngaˬ tawˆ g'a ve awˬ, a nyi k'awꞈ htaˇ dawˇ awˬ bon pawehˇ lonˉ te leh liꞈ hkawˇ k'a leh, miˉ chaw laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ chi miˉ chaw teˇ htuˉ pui tuˉ k'oꞈ e mawˬ k'oˆ ma. Yoˬ, hk'e te leh ngaˬ miˉ chaw kaꞈ g'a k'awꞈ k'ehˆ piˇ k'oˆ ma biˇ ve. Dawˇ nawˇ le naˍ le hk'e k'o awˬ nyi paˍ Daꞈ yiˍ k'oˆ ve yawˇ taˆ la leh liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ. G'a piˇ hpuˇ htaˇ mehˆ mehˍ le. Zuhꞈ muiˉ taˇ ca yuˬ sheh le. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw kaꞈ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ a k'awꞈ k'a ve a hkaˍ yaˇ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ha lehˬ ha k'a te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve naˉ, maꞈ yaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve liꞈ hkawˇ maˇ heˆ awˬ le, chi ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh, laꞈ sheh. Laꞈ sheh htaˇ ve g'a taˇ piˇ le. jaˇ, miˬ yaˇ hui geh teˇ geh ceh hk'a awˬ hk'oˆ, hk'a htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ gaˇ jaˇ htawˇ, ngaˬ ve kanˉ maˇ peuˬ sheˍ teˇ htaꞈ maˇ tawˇ dawˇ jaˇ kaꞈ, nawˬ laˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ laˇ maˇ g'a. Aˉ hk'aw lo dawˇ nawˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, miˬ chaw ehˉ htaꞈ tuˬ taˍ le. Naˆ taˆ leh, uˉ miˬ awˬ hk'aw a shaꞈ taˍ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve haꞈ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ na g'a laˇ mehˍ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve haꞈ ve chi htaꞈ aˉ hk'aw lo dawˇ nawˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, taˇ poˆ ehˉ htaꞈ tuˬ taˍ le. Naˆ taˆ leh, uˉ miˬ awˬ hk'aw a shaꞈ taˍ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve haꞈ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ na g'a laˇ mehˍ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ k'a chehˇ kuiˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˉ leh, g'uˇ suhˍ hkawˇ a shaꞈ teꞈ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ g'a hkanˍ caˇ ve chaw hpehꞈ piˇ leh, awˬ hk'aw yaw laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Teˇ pawˆ k'o le, miˇ chaw ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ peuˇ laˇ mehˍ. Miˇ chaw ehˉ kaꞈ luˬ lawˬ ve saꞈ caˬ kaˇ bon a. Miˇ chaw ehˉ kaꞈ g'a pfuhˇ laˇ cawˬ nawˬ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ. Eˬ, hpehˇ la tuˬ yoˬ naˉ, shawˉ peuˬ aˉ k'o, shawˉ peuˬ aˉ k'o le, shawˉ peuˬ aˉ k'o laˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ peuˬ aˉ k'o hk'e miˇ chaw ehˉ kaꞈ pfuhˇ laˇ leh awˬ hk'e, mvuhˇ paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ la, pawˇ pawˇ nyi pawˇ nyi hk'aw lo teˇ hkui law sheˍ, teˇ hkui law sheˍ. Saˍ laꞈ daꞈ yeˬ ceˇ mehˍ le, saˍ laꞈ daꞈ yeˬ. Eˬ, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, saꞈ caˬ hkaˇ bon, teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ mehˆ law k'oˆ maˬ. Aˉ laꞈ yaˇ paˍ aˉ laꞈ, a shu yaˇ kaꞈ a shu k'awꞈ la mehˍ. A lo, yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ paˍ law hk'aˬ hk'e te leh, yaˇ chi hk'e teˇ haˍ jaˇ yoˬ le, yaˇ paˍ ehˉ chi. Eˬ, yaˇ ehˉ teˇ ve ceˇ le, awˬ bon te leh, awˬ pa e teˇ hpaˍ le, a ciˉ caˬ shu k'awꞈ la le. A maˇ meh le yaˇ paˍ nawˬ. A maˇ meh le. A maˇ meh le. A maˇ meh le. Oˇ nyi awˬ, awˬ e chi awˬ hk'e, hk'e te ceh maˇ heˍ le. Awˬ pa awˬ teˇ haˍ jaˇ ve le, yaˇ paˍ ehˉ chi. Hk'e k'o hk'e taˇ mehˆ ceuˬ le. Nawˬ kaꞈ ประสบการณ์ cawˬ leh laˇ. Yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ maˬ ve, Daˍviˆ k'oˆ k'o suhˍ jaˇ lo leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi hpaˇ meh Daˍviˆ hk'e yoˬ. Hk'e k'o, saꞈ caˬ hkaˇ bon chi teˇ hkui ma miˬ paˇ oˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma maˇ gaˬ la heˆ law. Ngaˬ k'o gaˬ la k'oˆ dawˇ ve yoˬ. Maˇ gaˬ la heˆ ve htaꞈ pa taw le, awˬ nyi paˍ Behˉ le teˇ pawˆ k'a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Behˉ kaꞈ teˇ maˬ k'a laˇ teˇ mehˍ. Yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ haꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yoˬ le. Behˉ chi awˬ hk'e chi nyi tcuhˉ teˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˇ ciˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ k'o, laiˉ hk'aˇ gaˬ la le hk'e k'o yawˇ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a maˍ laˇ k'oˆ law le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ YouTube teˇ hpaˍ te chehˇ aw le, Facebook hpawˇ awˬ hkui taˆ chehˇ aw le, liꞈ hkawˇ k'a leh. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ka te tawˆ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, daꞈ jaˇ ve yoˬ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui le awˬ nyi paˍ Behˉ le yawˇ ดนตรี te daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ พวงมาลัย 20 baꞈ hawˉ leh a ciˉ hk'aˆ law ceˇ, saꞈ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ ve ceˇ. คนละครึ่ง ceˇ. คนละครึ่ง คนละครึ่ง cawˬ 20 baꞈ teˇ kuiˬ k'o hk'e 20 baꞈ le. 10 baꞈ. Oˇ nawˬ tcuh ka naˉ pawˆ maˇ laˬ leh le. Le teˇ kuiˬ k'o 10 baꞈ yoˬ le. 10 baꞈ k'o ceˇ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ 10 baꞈ a ciˉ hk'aˆ law ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon a ciˉ hk'aˆ law k'o, 10 baꞈ k'awꞈ yawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ caˆ ve 10 baꞈ ceˇ le. Hk'e k'o nyiˇ ve teˇ hk'oˆ k'o hk'aˬ nyi caˆ g'a le. Nyiˇ ve teˇ hk'oˆ k'o 10 caˆ mehˍ le. Oˬ, hk'e k'o biˇ yoˬ k'awꞈ piˇ kaꞈ. Le, awˬ yanˇ maˇ suhˉ k'o le, pehˉ htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Laꞈ k'awꞈ pa piˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ lehˬ, Leuˬ maˇ g'a k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ awˬ to bvuhꞈ leh k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ leh awˬ suhˉ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ve maˇ peuˬ sheˍ leh le, maˇ g'a te tawˆ k'ai sheˍ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ k'a gaˇ ve le, Leuˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ. Gawˬ daꞈ ve mvuhˇ haw ehˉ meuˆ laˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw, nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi ma haꞈ chehˇ ve, oˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ haꞈ daꞈ taˍ kuiˬ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ tiˉ lawˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ ca leuˬ maˇ g'a. Maˇ hpaˆ gaˇ cawˬ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ hpaˆ daꞈ chehˇ-oˬ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve awˬ lawn kaˇ laˬ ehˉ hk'e, yaꞈ nyi k'o nawˬ hk'aˬ lawˬ le, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ htawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh dawˇ chehˇ sheˍ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ cawˬ puiˉ k'o, nawˬ leh ngaˬ nyi g'a teˇ co-e teˇ geh chehˇ leh, nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve teˇ co-e po hpehꞈ chehˇ gaˇ ve. Gawˬ daꞈ ve mvuhˇ haw ehˉ meuˆ laˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw, nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi ma haꞈ chehˇ ve, oˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ haꞈ daꞈ taˍ kuiˬ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ tiˉ lawˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ ca leuˬ maˇ g'a. Maˇ hpaˆ gaˇ cawˬ, yaꞈ nyi k'o ngaˬ hpaˆ daꞈ chehˇ-oˬ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve awˬ lawn kaˇ laˬ ehˉ hk'e, yaꞈ nyi k'o nawˬ hk'aˬ lawˬ le, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ htawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh dawˇ chehˇ sheˍ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ cawˬ puiˉ k'o, nawˬ leh ngaˬ nyi g'a teˇ co-e teˇ geh chehˇ leh, nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve teˇ co-e po hpehꞈ chehˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi k'o nawˬ hk'aˬ lawˬ le, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ htawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh dawˇ chehˇ sheˍ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ cawˬ puiˉ k'o, nawˬ leh ngaˬ nyi g'a teˇ co-e teˇ geh chehˇ leh, nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve teˇ co-e po hpehꞈ chehˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi k'o, nawˬ leh ngaˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Ca leuˬ leh maˇ g'a. Awˬ bon jaˇ le te le. Le, Na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ, teˇ maˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ponˬ k'ai mehˍ le. Yoˬ mehˍ, shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o, paˍ viˉ bawˆ shehˍ hpaˇ hk'aˬ k'ai ve naˍ. Na sha jaˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve maˇ ve yoˬ le. Ngaˬ laˇ yaˇ kaꞈ, a sheh k'a peuˬ ve chi awˬ hk'e, bank lehˬ ve yoˬ, bank. Nawˬ shaˍ shehˆ chehˇ ve, caˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ shiˍ ci k'awꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ hkui ngaˇ ci gaˬ-oˬ, shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ hkui ngaˇ ci gaˬ-oˬ, teˇ hkui k'o hk'e, yawˇ kaꞈ teˇ maˬ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi mehˍ le teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ miˬ paˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn k'o hk'e, chaw paˆ awˬ laˬ leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ k'a kuˬ chaw paˆ awˬ le, chaw paˆ awˬ laˬ sheˍ le. Chaw paˆ awˬ hk'aˇ ca kuˬ la sheˍ le. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ la k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˇ ci liꞈ hkawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, shiˍ ci peuˬ la k'o a sheh teˇ hkui k'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ bon hehˉ laˇ sheˍ le. Ve awˬ lawn k'o, maˇ miˬ paˆ ve saˍ laˍ caˬ chi sehˉ awˬ moˍ maˇ gaˬ la heˍ leh le. Yoˬ leh le yoˬ leh. Hk'e k'o, teˇ hkui yawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'a laˇ ce yoˬ leh. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ nyiˇ paˍ saˍ laˍ shiˍ ci Laˇ huˍ paˍ ehˉ caꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Shiˍ ci Laˇ huˍ paˍ teˇ mehˍ chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ haˆ ci hk'e tuˬ e le. Neˇ hk'awꞈ k'o haˆ ci. Laˇ huˍ paˍ le. สวัสดีครับ Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htawˇ kaꞈ Htaiˇ liˇ bon pawehˇ ngaˇ chi k'awꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo le, liꞈ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ k'a la ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ htaˇ liꞈ hkawˇ taˍ k'a htaˇ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ peuˬ htaꞈ teˇ pawˆ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Yaˇ cuˬ chi k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ peuˬ htaꞈ awˉ lawˉ k'a gaˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh a hkaw k'awꞈ g'a law k'o le, shiˍ ci kaꞈ teˇ haˉ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. K'awꞈ na laˇ sheˍ le, bon jaˇ. Bon jaˇ le, bon jaˇ le, bon jaˇ le. maˇ gaˇ Laˇ hu baˬ ehˉ leh co caˇ nyi ve, awˬ hk'aw yaˇ htawˇ mawˇ hk'aw hk'oˆ hk'a ehˉ lo chehˇ ve, ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ nyi ma jaˇ. Shu nawˬ shu liꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma htaꞈ pa taw, maˇ bawˬ maˇ gaˇ Laˇ hu baˬ ehˉ leh co caˇ nyi ve, awˬ hk'aw yaˇ htawˇ mawˇ hk'aw hk'oˆ hk'a ehˉ lo chehˇ ve, ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ nyi ma jaˇ. Bon jaˇ leh, g'a piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, awˬ jaˇ leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ hk'a paˍ liꞈ hkawˇ hk'a ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ law na ve awˬ hk'aw lo leh, awˬ g'a k'awꞈ piˇ k'ai laˇ sheˍ leh bon jaˇ. Awˬ nyi paˍ haꞈ bon sehˉ meh ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ Htaiˇ liˇ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo piˇ a maˇ le naˍ. ปี 2 k'awꞈ taˆ e tuˬ law ve yoˬ. ปี 1 hiˉ peuˬ aˉ leh ปี 2 k'awꞈ taˆ e tuˬ gu heh chehˇ ve ceˇ leh hk'e k'o, yawˇ kaꞈ haꞈ bon sehˉ meh ve le awˬ meh hpehꞈ ve. Haꞈ bon sehˉ. Yawˇ hk'e yawˇ laˇ meh ve. Awˬ meh tehꞈ tehꞈ laˇ. Hk'e k'o, yawˇ awˬ meh wehˆ law k'o, Siˍ ciˍ Laˇ huˍ baˬ ehˉ k'oˆ ve ceˇ. Haꞈ bon sehˉ k'oˆ ve yawˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ haꞈ bon sehˉ yehˇ ve. Awˬ meh tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ laˇ ve. Awˬ hk'e k'o nyi maˇ maˇ g'awˬ daꞈ-o le. Hk'e k'o, g'awˬ daꞈ-o. Shu liꞈ hkawˇ maˇ g'a na-o le. Hk'e k'o, saˍ ca hk'oˆ pa shu k'awꞈ k'a tuˬ leh teˇ pawˆ. Caˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui liꞈ hkawˇ hk'a paˍ a shu dawˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Gaˬ la laˇ a shu dawˬ. A shu dawˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ pawˆ ve. Htaiˇ miˬ guiˬ pawˆ ve a shu dawˬ teˇ moˍ ceˇ. Hk'e k'o a shu leh awˬ lawn teˇ g'aˇ. Teˇ pawˆ awˬ lawn teˇ g'aˇ awˬ hk'e saˍ ma luˉ diˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ awˬ bon ve liꞈ hkawˇ k'a-oˬ leh teˇ pawˆ yehˇ mehˍ ve liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a tuˬ naˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ. Oˇ ve awˬ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Hk'e k'o teˇ geh na le hk'e k'o, laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a sheˍ le awˬ viˉ ma awˬ nyi ma saˍ ma luˉ diˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh na k'ai yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ teˇ pawˆ พวงมาลัย piˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nyiˇ piˇ mehˍ. Teˇ caˇ ve teˇ chi baꞈ ceh ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Aˬ htoꞈ pa taw le ngaˬ hk'e chi law leh. Saˍ ma Luˉ Diˬ le, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve le hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a na te tuˬ ve yoˬ. Oˇ pawˆ meh shiˍ kaˇ po chaw kaꞈ chehˇ mawˬ hk'e k'ai dawˇ maˇ mehˉ ve laˬ. Yoˬ, yoˬ, saˍ ma Vaˇsaˍnaˍ le naˍ yoˬ le. Saˍ ma Vaˇsaˍnaˍ le laˬ ce law mehˍ le. Saˍ caˬ kaˇ po teˇ pawˆ lehˬ a shu k'awꞈ k'a tuˬ naˉ. Caˉ leh laˬ g'uiˇ jaˇ ve le ceˇ mehˍ hk'aw. จังหวัดเชียงใหม่ yaꞈ hk'aˇ, จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว Avocado peh jaˇ ve awˬ ti le. Avocado mehˍ jaˇ leh peh jaˇ ve awˬ ti le. Miˬ nawˆ suhˍ kaꞈ peh jaˇ. Miˬ nawˆ suhˍ kaꞈ chi k'o, maˇ kaꞈ lu ce ce maˇ kaꞈ lu. Maˇ kaꞈ lu kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ ce le. Hk'e te leh yawˇ chehˇ kuiˬ chaw iˉ shiˍ maˍ shiˍ daꞈ leh awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve. Awˬ shehˍ ma kaꞈ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ ve chaw k'o hk'e tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o laˬ shehˍ htaˇ leh ha yuˬ piˇ le awˬ nyi ma miˬ. Caˇ daꞈ dawˬ daꞈ ve nyi nyi sheˍ mehˍ le. Bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ shehˍ ma i ve hk'e le le, teˇ hpaˍ k'o le, mawˬ kaꞈ k'ehˉ maˇ te laˇ, mawˬ dawˇ k'o maˇ tawˇ g'a ve ce le, awˬ shehˍ ma a ciˉ i ce. K'awꞈ caˇ leh, daꞈ ve yoˬ, hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, teˇ hkawehˉ teˇ hk'oꞈ k'awꞈ k'a leh sheh k'ai gaˇ ve yoˬ. hkawˇ kaꞈ, liꞈ hkawˇ kaꞈ mehˬ ve ceˇ k'oˆ ve, caˇ daꞈ dawˬ daꞈ zuhꞈ daꞈ chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ k'o hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve, liꞈ hkawˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Saˍ ca kaˉ bawˇ a, chaw meh tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ yoˬ k'oˆ ma. Chaw chi awˬ hk'e tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh, yaꞈ puiˉ le, teˇ chi naˍ riˍ hpaˇ awˬ lawn hk'e kaꞈ, tu tu mui mui kaꞈ law ma. Tu tu mui mui tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ le nyi sha jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o le, yaꞈ k'aw cuˇ toˇ jaˇ leh tcuh huˉ jaˇ leh hkui g'awˇ naˍ ve law k'o, cawˬ naˍ ve law k'o, naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e te leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ haw jaˇ leh uˉ k'oˍ naˍ ไมเกรน taˇ uˉ hpu hpeuˆ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le. Le, hk'e k'o, chi teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh a shu k'awꞈ k'a tuˬ naˉ. Caˉ leh meh caˇ chi paˇ lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ, saˍ ca kaˉ bawˇ. Naˍ kuˉ g'uiˬ maˇ fiˍ leh, nawˬ aꞈ nyi ma haˍ jaˇ kaꞈ laˬ maˇ gaˬ. Awˬ, a suhˉ htaˇ ka leh naˍ kuˉ g'uiˬ kaꞈ fiˍ la law k'o yoˬ. Yoˬ leh, awˬ lawn k'o tawˍ laꞈ k'oˆ maˇ nawˬ leh ceˇ. Yoˬ leh, yaꞈ hk'aˇ haꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e leh tawˍ laꞈ k'oˆ maˇ nawˬ kaꞈ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ mehˆ kaꞈ cuˇ a ve k'o mehˍ le. Hk'e k'o naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ shehˍ ma saˍ laꞈ ma naˆ mvuhˇ htaꞈ laˬ shehˍ htaˇ leh, haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ mehˍ. Hk'a jehˇ zuhˆ htaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ taˇ cawˬ nyi piˇ le. Awˬ bon jaˇ le, teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ pehˇ le, liꞈ hteˆ baˬ cawˬ mehˍ le, awˬ lawn pui teˇ pawˆ ngaˬ lehˬ le, awˬ lawn pui teˇ pawˆ hteˆ cawˬ ve awˬ moˍ mehˍ le. Paˍ ve bawˇ music kaꞈ ceuˬ jaˇ lawˬ le. A ciˉ ciˉ teˇ hpiˆ na ve, taˍ naˍ hpiˆ le, naˍ cawˬ. meuˬ a ve kaꞈ, zuhꞈ muiˉ kaꞈ, k'ai dawˇ maˇ heˆ law le, hkawˇ hawˬ chehˇ ve law k'o, zuhꞈ muiˉ k'ai dawˇ maˇ heˆ law, nyi nyi law hkawˇ hawˬ chehˇ ve law k'o, maˇ suhˉ jaˇ ve a shaˍ caˬ hkaˇ nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ ve, nyi shiˍ hk'aw gaˬ jaˇ ve maˇ nyi ma shiˍ hk'aw, shehˆ suhˍ pehˍ de paˇ a le, oˇ laꞈ kuˉ uiˍ maˇ fiˍ leh kaꞈ laˬ gaˬ law teˇ hk'e teˇ hk'e le. Leh hk'e k'o hk'e ngaˬ hui shawˉ hpeuꞈ maˇ g'a chehˇ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hoˉ laˬ kaꞈ, naꞈ uˉ teˇ peuˬ te leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ a ciˉ caˇ daꞈ gaˇ ce k'o ma hk'e te leh, yawˇ ngaˬ chaw daꞈ jaˇ mehˍ ce. Htaiˇ liˇ awˬ hoˉ naꞈ le, yawˇ hk'e hpu shaˉ paˍ te ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ hk'a geh chehˇ ve, hk'a geh caˇ, hk'a geh dawˬ ve, awˬ chawˇ saˍ laꞈ naˍ taˍ yoˬ mehˍ le. Yawˇ awˬ yanˇ teˇ hkui piˇ a shaˍ le. Chaw laꞈ hpawˇ chaw laꞈ chaw teˇ peu eˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, ngaˬ awˬ chawˇ caˬ hkaˇ bon teˇ ca le, yaꞈ shu yawˇ k'oˆ hk'e le yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh uiˍ la teˇ geh, liꞈ kaꞈ teˇ geh heˆ leh hteˆ daꞈ ve kaꞈ teˇ geh hteˆ daꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpawˇ kaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ g'aˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ hk'e ha lehˬ a hk'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a sheh k'ai laˇ ve, teˇ ngaˬ hui kaꞈ laꞈ shawˍ yaˇ ciˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e mehˆ k'o leh meuˇ teˇ haˉ htaˇ bon lawˬ bon hkawˇ yaw daꞈ htaˇ hk'a dehꞈ hk'a ka te leh hk'a dehꞈ piˇ a dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˬ kaꞈ ceh awˬ shawˉ awˬ hk'aw hk'e hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw k'ai cawˇ ve pa taw le, yaꞈ puiˉ g'aˇ ngaˬ awˬ to Htaiˇ liˇ awˬ ta te leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ le laꞈ shawˍ yaˇ ciˉ piˇ a le, awˬ ha kaꞈ ciˉ htawꞈ gaˇ yaˇ nehˬ. Awˬ bon jaˇ, laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve kaꞈ. Awˬ bon jaˇ, ngaˬ kaꞈ saˍ ma na hk'a bawˬ k'awꞈ caꞈ kuiˬ piˇ a le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ te a te le. Awˬ miˇ ma hkawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ ceh na yuˬ ve mehˍ. Daꞈ ve mehˍ le. Kanˉ awˬ maˇ peuˬ sheˍ ve le, a pa te leh k'oˆ k'o hk'e, Htaiˇ liˇ awˬ hoˉ naꞈ yawˇ hui kanˉ gu laˬ ve laiˉ nyi kaꞈ awˬ hui jaˇ ve pa taw, yaꞈ puiˉ hk'e g'a caꞈ ceh caꞈ ceh shawˉ naꞈ k'awꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ tuˬ cawˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ peuˬ sheˍ ve le. Maˇ peuˬ sheˍ le. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ na laˇ mehˍ le, bon hkawˇ mvuh shawˉ naꞈ kaꞈ le. Mvuh shawˉ naꞈ law k'o hk'e, a yeˇ uiˍ jaˇ ve bon hkawˇ kaꞈ na liꞈ hkawˇ kaꞈ nyiˇ ve law. Kaꞈ kaꞈ chehˇ a k'o hk'e, gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o bon hkawˇ laˬ ve kaꞈ veuˇ jaˇ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve ceh mvuh shawˉ naꞈ le. Hk'e k'o bon hkawˇ na laˇ le, hk'e k'o teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ k'awꞈ na shaˍ shaˍ caˬ kaˇ bon. Le ngaˬ biˇ ve awˬ lawn k'awˇ laˇ k'o suhˍ jaˇ leh, caˉ leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ na shaˍ jaˇ ve. Le saˍ laꞈ hehˉ suhˍ teˍ le. Le yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, liꞈ hkawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law le yawˇ le. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh ha yuˬ piˇ a sheˍ. Hello, hello ceˇ, hello. Kaˇ laˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ ha hello. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve bon g'a. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, ceˇ maiˍ maˇ gaˬ jaw kaꞈ, ceˇ maiˍ awˬ caˉ daꞈ leh dawˇ nawˇ leh nyi ma haˍ leh, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ bvuhꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to bvuhꞈ leh jawˬ nyi k'aˇ ve, yaꞈ puiˉ awˬ teˇ geh k'awꞈ na leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ a k'aˉ peˇ awˬ bon te leh laꞈ sheh teˇ peuˬ htaꞈ k'aˇ sheˍ, chehˇ maˇ caˇ sheˍ law. cawˬ le. โทรศัพท์ te daꞈ maˇ g'a le, Facebook Messenger kaꞈ te maˇ g'a. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tawˇ saˍ daꞈ k'o hk'e te le, bon cawˬ vaꞈ ceˇ maiˬ Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ g'uiˇ laˬ ve ceˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o liꞈ bvuhꞈ keu aˉ laˇ ve, tawˇ tcuhˉ paˆ la ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi mehˇ ve ceˇ, awˬ pa awˬ e mehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw aˉ yaˇ miˇ haˉ ve liꞈ kaꞈ gaˬ la mawˬ le. Hk'e k'o yawˇ yaˇ miˇ haˉ mehˇ laˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hpawˇ shu hk'awˇ k'ai laˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ miˇ ma shu hk'awˇ k'ai laˇ ve ceˇ. Chaw hk'awˇ k'ai jaˇ mehˍ hk'a dehꞈ te le. A shu yawˇ hpawˇ yawˇ miˇ ma hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e chaw hk'awˇ chaw naˆ chi awˬ hk'e, oˇ htaˇ maˇ shuˍ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hk'awˇ daꞈ. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ hk'aw ceh hk'awˇ daꞈ ve chi beuꞈ le ngaˬ jaˇ le. Awˬ hk'e leh hk'e k'o saˍ caꞈ hkaˇ bon aꞈ teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'aꞈ laˇ tuˬ ve Miˉhkaˍlaˆ, Miˉhkaˍlaˆ ceˇ le peuˬ aˉ k'o, le awˬ nyi paˍ Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ k'aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Miˉhkaˍlaˆ peuˬ aˉ k'o Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ k'aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ chaw 11 naˍ riˍ awˬ yanˇ ceh g'a ve law mehˍ saˍ caꞈ hkaˇ bon. Teˇ pawˆ piˇ htawˇ teˇ loˇ law. Hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ. Miˉhkaˍlaˆ laˬ la mehˍ le, hk'a te laˬ mehˍ le, mvuhˇ hpehꞈ tuˬ k'ai la. Taˇ dawˇ haˍ nawˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, mvuhˇ hk'aw chaw chaw hteh tu g'aꞈ leh juˇ k'ai chehˇ ve, hteh tu kanˉ kaꞈ maˇ nawˇ la k'oˆ le. Maˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve law. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve hteh tu kanˉ kaꞈ maˇ nawˇ ve le. Hk'aw hk'oˆ chaw k'awꞈ yawˇ hteh tu tiˉ g'uiˬ leh. Yoˬ le. Eˬ le, awˬ nyi ma Miˉhkaˍlaˆ ve awˬ hkawˇ na gaˇ law k'o hk'e laꞈ sheh htaˇ piˇ a le. Yoˬ le, awˬ shehˍ ma ehˉ daꞈ jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ shiˍ mehˍ le, hk'a dehꞈ na nyi le. A vuˬ shu miˇ ma ca gaˇ k'o, shu teˇ diˇ pui kuiˬ la mehˍ le. Diˇ kuiˬ teˇ moˍ taˇ kawˆ. Teˇ htaˇ pehˆ nawˬ laˇ laˇ laˇ. Chi beuꞈ teˇ co hk'e maˇ te law, ponˇ te la law le. Lawˬ a ve le, ngaˬ hui te leh yawˇ teˇ hkawˇ keu chehˇ heˍ law le. Hk'e k'o, teˇ hkui gaˬ leh, oˇ awˬ taˍ laˬ naˉ teˇ k'ai poˬ law k'o saˍ caꞈ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ hk'oˆ miˇ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ kaꞈ htaiˍ htawˇ suhˍ te k'ai chehˇ leh le hk'e k'o, ngaˬ hui shawˉ kaꞈ hpaˍ nyi hpiˇ nyi kaꞈ cawˬ sheˍ ve le hk'e k'o, mawˇ vuiˬ gaˇ ve, Laˇ huˍ ve caˇ tuˬ mehˍ mehˍ ve caˇ gaˇ ve le. Saiˍ maˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawˉ teˇ pawˆ yehˬ saiˍ maˇ jaˇ ve. Nyi haꞈ bon hpaˇ ceh. Hk'e k'o nyi ma Miˉhkaˍlaˆ ca laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ. A ciˉ heh lehˬ htaˇ piˇ a. Bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ 50 hk'awꞈ 50 pawˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ haˉ awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ yanˇ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve htawˇ bon jaˇ le. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Miˉhkaˍlaˆ meh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ k'a tuˬ ve liꞈ hkawˇ lehˬ, Nawˬ pon ve ve suhˉ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a tuˬ yoˬ. biˇ a le. Hpaˇ paˍ teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ awˬ mehˍ Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon. Shu teˇ chi teˇ naˍ riˍ ceh teˇ awˬ yaˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ law k'o mvuhˇ miˬ paˇ oˬ ve a shu dawˬ laiˉ g'aˇ chehˇ a ve mehˍ. Shawˉ hpeuꞈ teˇ k'o Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon maˇ chehˇ awˬ mehˍ. Caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon ceh shawˉ peuˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw teˇ hkawˇ laˬ ve ca laꞈ ca leh awˬ hk'e awˬ ha hk'aw k'awꞈ keu maˍ laˇ le. Eˬ, hk'e k'o teˇ pawˆ leh meuˇ teˇ g'aˇ yoˬ hehˉ le, liꞈ hkawˇ k'a laˇ cawˬ ve Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon. Teˇ g'aˇ le. Saˍ laꞈ awˬ nyi paˍ Iˉsaˍyaˆ ceˇ le, Iˉsaˍyaˆ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ le naˍ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ suh sheˍ ve mehˍ. Iˉsaˍyaˆ ceˇ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ le naˍ, laꞈ sheh tcuhˉ leh haˉ k'oˆ la behˬ le, Iˉsaˍyaˆ ceˇ. Eˇliˇsehˇ lehˬ maˇ heˆ le, Iˉsaˍyaˆ le Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon a. Shu awˬ meh taˇ pa mehˍ. K'awꞈ chehˇ leh naˍ, Iˉsaˍyaˆ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ le naˍ, Saˍ laꞈ Raˇbawˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ le, Iˉsaˍyaˆ maˇ tawˆ la mawˬ. Aˬ lo chehˇ ceh leh naˍ, haˍ naˉ laˬ ve, haˍ naˉ laˬ, haˍ naˉ te ro. Eˬ, teˇ hkui piˇ htawꞈ teˇ loˇ mehˍ. Maˇ chehˇ leh maˬ le chehˇ heˆ le naˍ. Maˇ chehˇ le, awˬ nyi paˍ Daˍyeˍlaˆ le, Daˍyeˍlaˆ le, laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ. Daˍyeˍlaˆ ceˇ, laꞈ sheh teˇ peuˬ hk'aw htaˇ piˇ a, aˬ miˍ taˇ hoˆ piˇ heˆ. Awˬ hk'e leh awˬ bon jaˇ le. Hkeuꞈ yaˇ yoˬ nyi huˉ paˍ. Ha lehˬ jaˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve, teˇ hkui awˬ liꞈ hkawˇ leh k'awꞈ k'awꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Awˬ piˍ kaꞈ awˬ suhˉ hk'e teˇ haˉ k'oˆ le, haꞈ ve caˉ daꞈ leh le, fehˇ nuˇ teˇ haꞈ oˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ, ha tawˇ k'ai ve le. Laꞈ sheh teˇ peuˬ htaˇ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ lawˬ le. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ chiˇ gaˬ na laˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aˆ mehˍ, yaꞈ teˇ hpaˍ k'o le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, g'uiˬ na laˇ chehˇ ve leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ na piˇ sheˍ. Bon jaˇ. kaꞈ hk'a caˆ k'ai la ve le, hk'a caˆ. Hk'e te leh awˬ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma awˬ yanˇ chi hk'e ma ceh tiˉ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ piˇ mehˍ. Laꞈ sheh htaˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o leh meuˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Bon a ciˉ lawˬ shaˍ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'ai ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ miˬ bon pawehˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve, hk'aˬ teˇ chi teˇ lo chehˇ ve teˇ geh g'a co daꞈ leh, teˇ geh nawˬ htaꞈ g'a chiˇ mvuh la ve, teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te peuˬ taˉ leh, a shu yawˇ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ yuˬ shehˍ hkanˍ laˇ leh awˬ hk'e bon naꞈ laˇ sheˍ. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la htaˇ hk'a gaˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ leh teˇ lawˬ ve yoˬ. A menˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ piˇ mehˍ. นักดนตรี kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. โปรแกรม te laˇ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ Rainbow kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Heh yoˬ mehˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ piˇ mehˍ.